بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Тахана 10-гӀа суннат дуьйцур ду вай. Иза суннату тахади. СовгӀатан хӀума ялар, я сагӀина хӀума ялар суннат дуй иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар цхьа кӀеда дуткъ хилла долчу суннатех ду аьлла иза, суннату тахади, хӀума совгӀатана ялар. Оцу балхо нахана юккъахь уьш вовше безар, вовше ларар даг чу дожош хӀума ду боху иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «تهادوا تحابوا». Аша вовше хӀума а ло, вовше деза а беза. Ай, تهادوا, аша вовше хӀума елча, шу вовше дезар ду боху маьӀна хуьлу цуьнан. Ӏадатехь вайн массарна хууш ду, хӀума луш волу стаг даимана массарна веза а веза, тӀаккха хьаоьцучунна а цуьнца уьйр кхолла, тӀаккха гӀеххьа цуьнна шена юккъахь цхьа хӀума даьлча, цхьа маккхалла хиллехь, масала, оцу луш йолу хӀума, оцу луш долчу совгӀато, и кийрахь йолу маккхалла дӀа а йоккхуш, и дика хилла йолу лар юьйцу цо. Кхечу хьадисехь да ма-дарра: «تهادوا فإن الهدية تذهب السخيمة», аьлла. СовгӀатана вовше хӀума луш хила, оцу луш долчу совгӀато даг чохь йолуш йолу хьагӀ оьгӀазло, тӀаккха хьуна и стаг хьокъехь хилла йолуш йолу маккхалла юй, иза дӀайоккху аьлла цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и хӀадия къобал еш хилла боху. Мел кӀеззиг елахь, хӀадията совгӀат ду-кх иза. СагӀина хӀума хьаоьцуш ца хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амма совгӀатана луш йолу хӀума иза къобал еш хилла аьлла цо. СагӀа цуьнан магийна хилла дац. Анас ибн Малика дийцина хьадис даладо кхо: «أهدت بريرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Барира бохуш цхьана зудчо Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, «لحما», жижиг делира боху, совгӀатана. «تصدق به عليها». Кхунна сагӀина делла хилла иза. Амма хӀокхо шегара совгӀатана элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, делира боху иза, тӀаккха элчано элира боху: «هو لها صدقة», цуьнан сагӀа дара иза, «ولنا هدية», вайна совгӀат ду хӀара, аьлла цо. ТӀаккха сагӀаний, совгӀатаний юккъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю аьлча, и садакъа бохуш дерг дуй, сагӀа бохуш дерг, иза гӀийлачу, мискачу хьашто йолуш волчу стагана луш ду иза. АллахӀ Делан дуьхьа ният долуш, и хьашт долуш волчу стагана тӀера цуьнан и хьашто хьалаайъа ният, Ӏалашо йолуш. ТӀаккха билггал цхьана стагана лур ду аьлла билгалдеш хуьлуш дац Ӏадатехь сагӀа. Хьанна дӀалур долуш ду иза, и догӀуш волу охӀла верг хилчхьана. Билггал вина вацахь, делахь шена цхьа билггал ваьллехь, оцунна лур ду ша аьлла, билггал дан йиш йолуш ду сагӀа. Амма хӀадията, совгӀата, иза и къе вацахь, таро йолуш вехаш стаг и хилча а, масалан, хьашто йолуш и вацахь, цара вовшийн дала йиш йолуш ду иза. ТӀаккха цуьнца шайн юкъа йолу уьйр тая, гергарло, масалан, делахь, и гергарло догӀун хотта, и чӀагӀда, тӀаккха вовшийн догӀун шайн юкъахь йолу юкъаметтиг таярхьама, Ӏалашо йолуш, цхьа билггал волуш волу стагана хьо хьан яха, мила яха лур ю аса олий билггал а луш ду аьлла иза. Кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна, и сагӀина луш йолу хӀуманна шиъ а, и сагӀа даларе, совгӀатана луш хӀума елахь а, шиъ а хьадис ду. من صنائع المعروف ду аьлла иза. صنائع المعروف хӀун ду? Дика белхаш деш долу хӀума боху маьӀна ду цуьнан иза. Оцу صنائع المعروف تقي مصارع السوء, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И сагӀа ду цигахь лууш дерг. Оцу сагӀано вон хилла волу стаг вожар дуй, مصارع السوء, хьо цхьа вон валар дуй, и ду-кх хьуна тӀедеана, цхьа чамса цхьа хӀума тӀе а хӀоьттина, цхьа хьашт доцург хилла, цхьа вон бохк хилла а хилла, стаг хӀаллакьхилар, галвалар, вохар, вер, дӀавалар, цуьнан буквально перевод йича, гӀочу вожар боху маьӀна ду цуьнан. Вон кепара хьо вожар дуй, муха вожийла хьо. Оцунах ларвар ду аьлла иза. ТӀаккха хьалха вай юкъахь наха дуьйцуш, дера меттигашкахь лелаш хилла ду иза, сагӀано вон валар юхатоху бохуш, хезар ду шуна иза. Оцу صنائع المعروف бохуш долу, оцу сагӀанаша تقي مصارع السوء, вон валарш юхатуху цо, وصدقة السر, къайлаха луш долу сагӀа дуй, оцу сагӀано تطفئ غضب الرب аьлла. АллахӀ Делан оьгӀазло дӀайойу цо аьлла. وصلة الرحم تزيد في العمر. Гергарло хоттар, ай, хьо хьайн гергара болчу нахе, да-нана далахь, йиша-ваша далахь, девежарий балахь, ненавежарий балахь, шичой, маьхчой, хьайн гергара нах, хьайн гергарло лелош болу бусулба вежарий балахь, оцарна тӀе а воьдуш, ахь хьайн гергарло цаьрца хоттар, оцу балхо, и болх ахь лелабаро, хьан оьмар яхйийр ю аьлла цо. تزيد في العمر, оьмар сов йоккху цо, яхйо цо аьлла. Ткъа къайлаха луш долу сагӀа, иза гуш луш долчу сагӀел а Делан дуьхьа хилар цуьнан чӀогӀа долу дела, хӀунда аьлча цхьанне дена гайта ца лаьа цуьнан иза. ТӀаккха цуьнан цӀена и ният а ша шовдан хи санна цӀена хилар белгало ю иза. Ткъа гуш долу сагӀа лучу хенахь хийла оцу стеган оцу ниятах хьакхадала тарлуш ду, ша и луш дерг гайта лаар. Иза чӀогӀа вон хӀума ду, цуьнан сагӀина ял йоьр йолуш хӀума ду иза, нагахь цо моттаргӀанашна и нагахь луш далахь, показухина цо нагахь и сагӀа луш далахь, цо, цуьнах цхьа ял йоьр ца деза, лардойла вай цунах. ТӀаккха и вай хьалхийна долу и суннат кхочушхир ду хьуна боху. Ахь цхьа кӀеззиг долу хӀуманций луш долу совгӀат хилийла иза, я сагӀа хилийла иза, бен дац. Масалан, цхьа жима тептар эца, масала, йиш йолчу кепара ахь делла сом хилчий, я أو طعام, я цхьа кӀеззиг йолу хӀума халлийтойла ахь стаге. Бен вац, я хьайн накъост чу кхайкхина хилийла. Я миччахьа, масалан, балха тӀехь кӀадвелла цӀа вогӀуш цхьа герга, масала, делахь хьуна лерам бийр бара ас, хьуна даг чу хазахетар доуьйтур дара ас аьлла, масалан, ахь цхьанхьа хӀума хаьлла чу вигча, я эцна йолуш йолу хӀума ахь цуьнга елча, я хӀума эца кхидерг дан рицкъ ахь кисан цуьнан дилча, я цкъа хӀума яал бен и дацахь. أو قلم, я дуьхьал ручка бен оьцуш, масалан, цуьнан яцахь, я къолам бен оьцуш бацахь, кӀезиг хӀума ю-кх, масала, дуьхьал. Делахь цхьа кӀеззиг йолу хӀума хӀокхул кегий Ӏатарш, гӀутакхаш хӀокху духкуш, шишанаш кегий. Мискаш чохь долуш, тӀаккха кхидолу парфюм чохь йолуш, йоккха хӀума ца хуьлу иза, масала. Делахь и хӀума ахь елча, я стагана луш йолу хӀума езаш ю-кх адам хьалха. وتحبون المال حبا جما, аьлла Дала хьокъехь, шуна и бахар чӀогӀа безарца дезаш ду шу аьлла. Адамна ша таро йолуш валахь, аьсна вехачун гуттар а чӀогӀа еза бо и хӀума дуьхьал. Адам ду-кх, бехк бац цуьнан дуьхьал. ДӀакховдийна хӀума вай езаш ду хьалха, тӀаккха иза кӀеззиг йолу хӀума бен ахь кховдош яцахь, оцо хазахетар даг чу тосу боху цо. Ткъа и хӀума бусулба нахана юккъахь церан уьйр сов йоккхуш, царна юккъара махкалла дӀайоккхуш долу хӀума яхь ду иза, цундела лелийча хаза суннат ду. Иштта, ويمكن أن تطبق سنة التهادي مع الوالدين أو الزوجة أو الأخ أو الصاحب أو الجار. Хьайн денанций, хьайн зудчунций, я хьайн вешийций, я хьайн накъостций, я хьайн лулахочунций боху, ахь и совгӀатан иштта хӀума яларций, и суннат кхочушдийр ду ахь. وإن تطيعوه تهتدوا, вай хьахош йолу шиӀар ю хӀара, хӀокху жайна яздинчо кхайкхам беш йолу, нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, تهتدوا, нислур ду шу. والحمد. والحمد لله.